Станіслав Шушкевич. Перший демократично обраний голова Верховної Ради Республіки Білорусь. Народився в 1934 році у Мінську. Закінчив Білоруський державний університет, у якому з 1973-го завідував кафедрою ядерної фізики. З 1991 по 1994 роки голова білоруського парламенту. Доктор фізико-математичних наук, професор, член-кореспондент Національної академії наук Білорусі, лауреат державної премії. Один з ініціаторів колапсу СРСР. Одружений, має сина і доньку. 3 липня білоруси відзначатимуть національне свято. Для наших сусідів це свято подвійне. Цього дня було визволено від фашистів Мінськ. А з 1996-го, згідно результатів всереспубліканського референдуму, проведеного з ініціативи президента Лукашенка, на 3 липня було перенесено і День Незалежності. Раніше він відзначався 27 липня. Саме тоді було прийнято декларацію про суверенітет країни. До цієї події безпосереднє відношення мав наш сьогоднішній гість, перший лідер незалежної Білорусі Станіслав Шушкевич, один із авторів Біловежських угод, які у грудні 1991-го поклали край Радянській імперії. Цьогорічне свято білоруси святкуватимуть із новим старим президентом. Навесні главою держави втретє став Олександр Лукашенко. Шановний пане Шушкевич, цього року у вас відбулися президентські вибори, знову переміг Лукашенко. Ви сподівалися саме на такий результат, чи ви десь в душі вірили, що буде по-іншому? Лукашенко не перемог. Лукашенко уже имеет большой опыт фальсификации результатов выборов. На предыдущих так называемых парламентских выборах был проведен серьезный экзит-пул, опрос на выходе, допустим, в моем центральном районе. И фальсификация была такой, что человеку, который набрал большинство голосов, приписали в 10 раз меньший результат. Поэтому, по моему абсолютному убеждению и по тому зондажу, по тем социологическим исследованиям, которым я верю, Лукашенко набрал больше всех голосов, но меньше половины. Должен был быть второй тур, он бы его проиграл наверняка. Поэтому это пирова победа. И я думаю, что оппозиция белорусская показала, что она многого стоит. И я думаю, что демократическая объединенная белорусская оппозиция победит очень скоро. Як він сьогодні залишається, скажімо, головою опозиції, то треба зробити так, щоб ця опозиція зайняла у суспільстві місце, вагоме місце. Вагоме, щоб білорусі, саме білорусі, від села і до села повірили в це. Що дійсно це опозиція йде з програмою, що вона йде на збагачення життєвого рівню народу і так далі, тоді, може, йому повірили б. А на сьогоднішній день справжньої такої вагомої дієвої опозиції, так як видають нам, я її не бачу. Я її не бачу. Це така моя думка. Я вважаю, що воно так. Так що вибори – це було свято. Люди мають можливість і в буфеті посидити, в їх є гроші, з дітьми йшли з сім'ями. Отаке свято вибори. Я уверен, вы запомните это дело, что он будет 4-й раз избран. Вот и вот 90%, я говорю, 90% он будет избран. Але часто можна почути, що Росія витрачає великі гроші для спасіння Лукашенка під час виборів чергових президентських. До речі, ви теж про це говорили в одному з інтерв'ю, ще напередодні попередніх президентських виборів. Ну, розмови ці гіпотетичні. От у вас, наприклад, були якісь докази, що так є насправді? Я никогда не говорил, что Россия тратит большие деньги на поддержку Лукашенко. Она тратит большие усилия, которые стоят очень малых денег. Но, вы понимаете, противоречива позиция России, потому что если президент Путин позволяет себе сказать, что Лукашенко путает котлеты и мухи, то я представляю, что было бы, если бы, в общем-то, Тони Блэр сказал такое про Ширака. Понимаете, это был бы международный скандал. Лукашенко это все терпит. Потому что у него нет другого хода. У него есть ход только в Россию. Он благодарит Россию, кланяется России и не может, нет иной политики, потому что он со всеми поругался. А России это очень нравится, потому что он со своим старым коммунистическим менталитетом фактически поддерживает вот ту позицию российскую, которую Россия
стесняется проводить. Понимаете? А это все, пожалуйста, надо с НАТО ругаться. С НАТО ругаемся. Россия дружит с НАТО. Лукашенко защищает Россию от НАТО. Понимаете? Это такой курьез иррационального поведения. Понимаете? Это курьез ограниченной образованности. Ну, например, Лукашенко недавно заявил, что Франциск Скорина жил в Санкт-Петербурге, когда Санкт-Петербург основали примерно на 200 лет после того, позднее, как умер Франциск Скорина. Поэтому эти курьезы, они тепло воспринимаются иногда нашим электоратом иррациональным, ну, а для международной общественности говорят, ну, вот, пожалуйста. И ведь, к сожалению, Россия в политическом плане идет по пути политической белорусизации. Понимаете? Потому что вот это фактически упразднение местного самоуправления наше, оно уже почти такое же в России. Ведь уже без центральной власти не может быть избран ни один губернатор, ни один, так сказать, местный руководитель. То есть фактически местного самоуправления, соответствующего европейской хартии, нет. Я бы сказал, что Россия нравится Лукашенко, потому что ему некуда деваться, но некоторые здравомыслящие российские политики задумываются над тем, куда можно зайти с таким предводителем. А от кажуть, якщо Росія відмовиться від Лукашенка, звичайно, Лукашенко як політична фігура щезне з політичної арени. Ви теж поділяєте цю думку? Конечно. А что еще может быть? Лукашенко имеет поддержку примерно пятой части электората Беларуси. И она вряд ли будет потеряна, потому что это люди, которые мыслят по-старому. У вас они тоже возродились в последнее время, понимаете, они имеют определенные привязанности. И он наиболее ярко выражает эти привязанности. То есть это, я бы сказал, не культурный социальный протест, что вот мы живем лучше, чем после войны, и в этом виноват Лукашенко. Ну, то можно с таким же успехом сказать, что, слава Богу, слава Лукашенко, что солнце своевременно всходит и заходит. До речі, що би ми не говорили про Лукашенка, але показники соціально-економічного розвитку вашої держави, і це підтверджують рейтинги ООН, вищі, ніж в Україні. Як би ви пояснили цей феномен? Це заслуга Лукашенка чи просто закономірність, дарована часом? Я боялся, что вы скажете, что они у нас, эти показатели, хорошие. К счастью, вы этого не сказали. Они у нас плохие. Мне больно, что в Украине в структуре более развитой политически и демократически эти показатели еще хуже. К сожалению, это так. Понимаете, и мне больно, потому что у нас это происходит в результате, простите, это мое понимание, нерациональной состязательности финансовых и политических кланов. Вот это мое понимание. Я убежден, что в Украине коррупция больше, чем в Беларуси. Вот я убежден. Это мое личное мнение, я не хочу вас обидеть. Но в Беларуси это не благодаря Лукашенко, а благодаря нашим давним таким традициям, притом традициям советского времени. Мы не хапали много, Беларусь не хапала много, ну, допустим, в отличие от той же Грузии, понимаете, от центра. И у нас не было людей на столь высоком положении. Вот, поэтому, вот, жаль. Я думаю, что Украина проходит труднейший путь вот этой, понимаете, вот трансформации к демократическому здоровому обществу, имеет все основания, чтобы быть счастливой, богатой европейской страной. Я думаю, что она обгонит Беларусь в ближайшее время. Як ви думаєте, в Білорусі можлива оксамотива революція? Вы знаете, ну посмотрите, разве похожа революция в Грузии на революцию в Украине? Разве похожи события в Киргизстане на события в Украине? Нет. По смыслу, то есть борьба за справедливость нас объединяет. Но по форме и по тому, как дошла у нас далеко не справедливость, и в какой форме, она в совершенно иной пошла у вас и у нас. Это должно быть иное. И вы видите, иногда молодежь увлекается подобием, и, к сожалению, за это ее сильно бьют. Я уважаю чехословацкую тогда хартию 77, которая защитила своих молодых людей от пролития крови. Вот когда разум восторжествовал над протестом, мне кажется, что у нас разум должен восторжествовать над необузданным протестом. Я думаю, этим путем мы придем. В этом смысле мы будем похожи. А в смысле по форме вряд ли. Содержание, да, одно и то же. Как сказал ваш президент,
что главным, это слушал я его лекцию в Варшаве с большим удовольствием, главным нашим лозунгом было, что мы не быдло, а мы народ. Вот мы тоже народ. Ja myślę, że tak, w Białorusi muszą być zmiany. Я думаю, що там потрібні зміни. У цій державі не може бути диктатури. Лукашенко має підтримку Росії, і, на мою думку, завдяки цьому він є президентом. Поки що Росію ця ситуація влаштовує. Але коли перестане влаштовувати, тоді Лукашенко протягом одного дня втратить владу. Чи можливі зміни? Очевидно, можливі, оскільки білоруська опозиція об'єднується. З другого боку, існують сили, які протистоять цій опозиції. Такі правила гри. Я думаю, що ніхто не має можливості перемогти Лукашенка на виборах. Події під час виборів в Україні показали, що це добрий початок революції. Якщо ж йдеться про Білорусь, треба чекати довше. У Білорусі усе підпорядковано владі. І тому буде важко. Для кожної держави дуже важливі стосунки з сусідами. І якщо трапляється таке, що колишній посол потрапляє у тюрму ще й, по-моєму, в передінфарктному стані, то про добросусідські відносини не доводиться говорити. Як би ви прокоментували відносини з Польщею, яка кішка побігла? Вы знаете, у меня есть один недостаток с точки зрения нашего сегодняшнего политического руководства. Я свободно владею польским языком, и поскольку я лишен в Беларуси пенсии, я иногда зарабатываю деньги чтением лекций, в том числе и в польских университетах. Не только в польских, но и в других. Вот. Я хорошо знаю Мариуша Машкевича. Понимаете, это человек-совесть. Он не может поступать сверхрадикально или насильственно. Это пример того, до чего омаразмела наша власть и тех, кто приводит, в общем-то, в исполнение ее указания. Потому что арест такого посла – это позор для страны. Позор не для страны, а для руководства этой страной. У нас нет никаких оснований иметь плохие отношения с Польшей. Вот понимаете, нас невозможно поссорить ни с Украиной, ни с Польшей, ни с Россией. То есть вот как людей, русских, белорусских, польских, поссорить невозможно. Литовцев я бы продолжил бы этот список, но здесь особенно, здесь все-таки нас еще объединяет и близость языка, мы легче понимаем друг друга. Вот. Но власть без создания страха, без нагнетания насилия, она не может удержаться сегодня. Поэтому это в определенной мере агония власти. Вы заметите, что потом, вы только что спрашивали о объединении, ведь в день десятилетия вот этого первого договора о союзе России и Беларуси, так называемом союзе, у Лукашенко не хватило здоровья выступить по телевидению, хотя 9 предыдущих лет он выступал по этому поводу, понимаете? Потому что, видимо, говорить нечего, либо в общем, здоровье сдало. Так долго говорить неправду очень сложно. Знаєте, пане Шушкевич, ви трошки сказали неправду, бо ви сказали, що ви позбавлені пенсії, вона у вас є $2.70. Нет, теперь уже 3200 белорусских рублей, как кажуть по-белорусски, или $1.43. А як сталося так? Ви маєте шанс увійти в книгу рекордів Гіннеса, бо Вы такої пенсії знаете, ще к не було в сожалению, в глави книгу держави. рекордов Гиннесса довольно трудно попасть, потому что надо доказать, что ничего подобного ни в каком африканском племени не было. Оказывается, подобное там было, но это было в государстве, которое организовано по племенному уровню. Наш президент издал свой личный декрет, который противоречит закону, по которому я имею эту пенсию. И он назначил мне пенсию, по своей забывчивости природной, он забыл инфляционный коэффициент. Поэтому она все время уменьшалась. Моя пенсия – это показатель эффективности экономики Лукашенко. Потому что, так как обесценилась моя пенсия, примерно от $200 до, примерно 1,5, вот так и обесценилась наша экономика. Білоруська діаспора в Україні, представники якої під час зустрічі з творчою групою програми «Аудієнція», мов змовившись, засуджували Станіслава Шушкевича за те, що він спричинився до розвалу Радянського Союзу, доцільність об'єднання Росії і Білорусі розуміють по-своєму. Союз этот будет. При всех кознях, которые мешают, но союз будет. И это будет два мощных государства. Потому что у них будет единое и оборонное, и международное, правительство и так далее. Людям вибирати. Влада змінюється, а люди живуть. Я знаю, що білоруси більш терпимі, більш миролюбиві, добросусідські. І тому
там гостро не сприймають такі речі. Я вважаю, що союз, скажімо так, або співдружність, скажімо так, вона повинна залишитися економічна. Повинна була бути, залишиться економічна. А решта окремі держави, Україна, Білорусія, зі своєю культурою, зі своєю мовою, повинна бути окремо. І сам же Лукашенко сказав, що я не хочу і не буду відстоювати те, щоб Білорусь була губернією Росії. Я думаю, что такой союз был бы полезен двум государствам. Мы братья-славяне. Если мы не можем разобраться внутри в своем доме, то грош нам цена. Ну, смотря какой. Ну, экономически, может быть, и да, но чтобы каждое государство это, как бы считало свою економіку віддільно. Союз, ви розумієте, всі не розуміють, як думають, союз Білорусі з Росією, то це одна держава. Ні. Це тільки союз державницький, а Білорусь окрема самостійна держава. І тут Лукашенко стоїть на таких позиціях жорстоких. Він ніколи не здасть Білорусь. Ніколи. Я думаю, что это очень сложный вопрос. Он нужен, во-первых, отвечаю сразу, он нужен. Но дело, что нет политической воли президента. И я прямо скажу, вот я с кем не говорил, даже с членами правительства, депутатами, они боятся попасть в российскую лапу, вот это вот этих олигархов, что вот это захватит и все их отберут. Вот это, что они завоевали. Оці всі розмови про воз'єднання Росії з Білорусі, ви вірите у те, що це реально? І якщо б так справді сталося, я думаю, що ви цього не бажаєте, чи є якась перспектива, що це дійсно були б рівні держави, чи це просто інкорпорація? Я бы вам напомнил, значит, Крылова. Понимаете, о баснях его, о соизмеримости определенных фигур. Вот. Никакого объединения не может быть. Может быть только инкорпорация. И то, что этому придается такое политическое звучание, а его по-разному озвучивают и, понимаете, политические клоуны, типа там Жириновского и в общем-то, политические прагматики типа Зюганова и в общем, Грызлов, который вдруг обнаруживает у нас сейчас, так сказать, заговор против Лукашенко. Понимаете, он, который завалил Министерство внутренних дел России, стал председателем Думы, он вдруг обнаружил эксперт и судья, и осуждающий оппозицию. Это имперское мышление, которое приобретает те формы, на которые способен человек с данной образованностью. Понимаете, вот Рушайло по-своему Селезнев, Строев, Черновырдин, которые наградили Лукашенко полномочиями диктатора, подписав ему такую индульгенцию. А сейчас по-своему, значит, будет Грызлов, и по-своему будут там многие другие политики. Но все они, к сожалению, российские политики, которых я вижу, они сначала имперщики, а потом уже либералы, коммунисты, либерал-демократы, кто хотите, правые и левые. Есть исключения. К сожалению, это исключение сейчас в России в меньшинстве. Вот. Я не могу обвинить в подобных подходах и тех, кого Россия убила как депутатов, допустим, моих друзей Галину Старовойтову и Сергея Ющенкова, так? Ющенкова, простите, я оговариваюсь иногда. Вот. И таких политиков Россия не ценит. Она ценит их после того, когда они ушли в мир иной. Маю надію, що зможу привітати Білорусь як 47-му державу-члена Ради Європи ще на цій посаді, а термін перебування на ній 3 роки. Цю надію я також висловлював у своїй вступній промові. Дотепер прикро про це говорити, але Білорусі не вдалося виконати жодного із зобов'язань. Я не можу вам достеменно відповісти, чи тут усе залежить від однієї особи, партії чи системи, але фактом є те, що за нинішніх обставин у них і справді немає шансів отримати членство у парламентській асамблеї. Станіслава Шушкевича виховувало саме життя. Батько його, білоруський письменник Станіслав Петрович Шушкевич, у 30-ті роки був репресований і 18 років відсидів у таборах. Під час війни була у німецькому концтаборі мати.
Малий Станіслав хазяйнував здебільшого з бабусею. Змалку пас худобу, запасав їй на зиму сіно, виконував у хаті свою чоловічу роботу. І дуже тішився, що все може робити сам, а з ним рахується як з дорослим. Наш сьогоднішній гість понад усе цінить професіоналізм. І у приклад приводить свого дідуся, який працював на залізниці і досягнув посади оберкондуктора. Тобто їздив у хвості товарного поїзда і махав ліхтариком. Але в галузі ведення домашнього господарства, мовляв, дідусь був просто професором. Помер він вже понад півстоліття тому, а його вулики до цього часу як нові. Перша зустріч автора цих рядків зі Станіславом Шишкевичем відбулася відразу після підписання Біловежських угод. Тодішній голова Верховної Ради Білорусі, зокрема, поділився і особистою радістю, і розповів, що власними руками будує дачу. Нині признається, що так і не довів свою дачу до пуття. І хоч перестав бути можновладцем, а часу стало ще менше. Він багато подорожує по світу, читає лекції, бере участь у престижних наукових форумах. Станіслав Станіславович, дякую вам за інтерв'ю. Зичу всього найкращого вам і вашим співвітчизникам, миру, спокою, добробуту. Усього найкращого. Дякую вам. У высоких берез свое сердце согрев, унесу я с собой в утешение